Tarasenko. Groesiad tuag at y postyn pella. Cyfle i Cameron Ferguson. Efallai bod ti fymryn rychel iddo. Ond oedd yna yn gyfle euraidd i'r bala fynd ar y blaen. Gyfle i Lanelli, Groesiad dod i mewn tuag at Dan Williams. Morgan Evans chwipio'r Groesiad i mewn o'r asgell dde. Dan Williams ar i'w bwdd ar y postyn agosa. Un o'r ddau yn gallu throi hi ar y targed. 20 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Fyny tuag at Ferguson. I beniad ymlaen, mae gyfle i Tarasenko ar ei droed chwydd. Disgwyl gormod i'r bêl. Disgyn ar ei droed. A Pennock yn sefyll yn gadarn rhwng y pist. A cerio le lawr y chwydd. A mae o'n cael ei ddarganfod. Mae Louis Hall ar ras tu mewn. Tarasenko'n torri mewn ar ei droed deg. Crymanu'r bêl. Ond am o bell. Pennock gan bodlon bo na ddim yn mynd i gyrra fo i gefn yr hwyd. Mendes, beniad ymlaen tuag at Tarasenko. I ôl beniad o'n darganfod Ibrahim sy'n brasgamu ymlaen. Cyfuno gyda Ferguson ar ergyd yn fflachu i'r postyn. Unwaith eto, Pennock yn hyderus fod ti ddim yn ei drafferthu. Ys gadael i hedfan heibio. Gyfle rwan i'r bala yma, Morgan Evans allan o'i safle priodol. Ibrahim i Louis Hall. Hall, ffynnu nôl. Tuag at Ibrahim ar y foli. Yn taro'r postyn. Cyfle i roed yn gynnar yn yr ail hanner i'r bala. Ibrahim yn crafu postyn dde Alex Pennock. Y Coley Power rwan yn brasgamu i hanner y bala ar cae. Gyda opsiynau i flaen. Ceisio bod y glyfar ar Groesiad a mae'n disgyn i Danny Williams yn troi ac yn taro'r postyn. Dan Williams yn sionc yn y cwrt Cosby. Oedd hi'n gyfle anodd yn y diwedd iddo fo. Ni darodd o'r postyn. Yn bron iawn ar ei Llanelli ar y blaen yma. Ar faes tegid. Jenkins di mewn i Joe Lloyd. Parsons. Power. Nôl i Parsons ar ergyd. Syth at y golwr. O symudiad gwych gan Llanelli. O un ochr y cae i'r llall. A Power. A Parsons yn cyfuno. Ergyd yn Miss Parsons. Syth at y golwr Joel Torrance. Louis Hall i fyny tuag at Ferguson. Ar ôl beniad. Dod oddi ar Parsons. Mae'n disgyn i Mendes. Mendes ddyn ni'n ôl i Nathan Burke sy'n chodi'n ddim tuag at y postyn pella. Lle mae Conor Evans yno. Ydy'r bêl di croesi'r llinell? Naddo. Mi nath Pennock yn wych i nadu hwnna. Groesi'r llinell. A dylia Conor Evans di roed y bala ar y blaen. Power. Williams yn codi ben. Mae'r eilydd aros yn braith ar y postyn pella. Mae o tu cefn i Louis Hall ac i gyffyrddiad cyntaf o'r gêm. Dylia fod i'n neud llawer gwell na nath o. Billington ar gig gornel tuag at y postyn agosa. Rownd y gornel. Nathan Burke y capten. Yn y gyfle arall cael ei wastraffu. Jenkins gall ei droi yng nghanol cae. Pas ymlaen wedyn i Joe Lloyd. Nôl i Tristan Jenkins. Jenkins allan. Mae'n dod i Parsons. Ddyn ni nôl i Tristan Jenkins. Chwipio'r bêl i mewn. Tuag at y postyn pella mi rhaid i Torrance ddelio hwnna. Groesiad ddifn wedyn tuag at Jay Ali. Ar ôl beniad yn disgyn yn ôl i Jenkins. Ond mae Groesiad rhy dda. Power. Taclus gan Parsons. Joe Lloyd. Lledu'r chwarae i Morgan Evans. Evans. Torri mewn i bei Tom Kelly. Mewn o fo'r cwrt Cosby. Morgan Evans yn taro'r postyn. Oedd fain Llanelli fel fod wedi sgorio. Dau gyfle a fewn i eiliadau i'r ymwelwyr. Gyntaf gan Tristan Jenkins. Yr ail i Morgan Evans, yr amddiffynwr. Tristan Jenkins. I Jay Ali. Ali'n torri mewn. Yn gythyn ni nôl i Jenkins yr ergyd. Ac taro'r postyn ar draws y llinell. Ali ar draws y cwrt chwech. O neb yno. Yn y crys coch i fanteisio. A mae wedi taro'r postyn ddwywaith yn y funud dwytha. Bell. Harry Dean ar Groesiad. Tuag at John Owen o dy gornel. Neb ar y postyn pella. Conor Evans. Hannar cyrraedd yna. Tom Kelly ddim. John Owen jyst eisiau throi efo'r cyflymder y Groesiad. Tuag at y gol. Felly efo'r postyn yn diwedd. Jenkins.
Fo'n colli'r meddiant yn y cwrt Cosby, John Owen. Groeso Dyfn tuag at Tom Kelly. Gyfle i Mendes! Am gyfle arall yn cael ei wastraffu gan y bala. Diar mi.